استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأصلي على من وبه شيخنا الفاتحة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي يا مزين يا نبي على سيدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف قال أبو بكر الواسطي إن الله لا يقرب فقيرا لأجل فقره ولا يبعد غنيا لأجل غناه وليس للأعراض عنده خطر حتى بها يصل وبها يقطع ولو بذلت له الدنيا والآخرة ما أوصلك إليه بهما ولو أخذتهما كلهما ما قطعك بهما قرب من قرب من غير علة وأبعد من أبعد من غير علة. Telah berkata Abu Bakar Al-Wasiti, Allah subhanahu wa ta'ala itu mendekatkan orang yang fakir kepadanya bukan karena kefakirannya, dan menjauhkan orang yang kaya dari dirinya bukan karena kekayaannya, karena semua itu sudah takdir, kehendak daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ini kembali lagi pengajian kita membahas tentang iradat Allah subhanahu wa ta'ala. Apapun yang terjadi di alam semesta ini itu sudah di dalam iradatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, putusan iradat itu yang kita pegang dan kita ikuti agar kita jangan mengumpat-umpatakan usaha kita, kecangkalan kita, kesugihan kita, atau kemiskinan kita. Kembalilah kepada takdir dan putusan daripada kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai terlalu lawas membahas gara-gara, lalu bakalahi, lalu bahwa gara-garanya wapang kada membuang kulit pisang habis unda tejungkang betampar betinja lalu bakalahi, gara-garanya wapang lambat memajahi kompor habis menyala tabakar rumah bemamai hamuk. Itulah cerita, tapi sesungguhnya iradah telah menentukan segala-galanya. Jangan sampai kandal memandang cerita itu, kada ingat lawan putusan dan iradat Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi mbah takut tejungkang tejajak kulit pisang, mbah tu burit kenapa ku picik kapulang, mbah tu takajut berdiri, takajut ngaran paku picik di burit tahangkop pulang dahi. Ingatakan dasar takdirnya pasti terjadi, titik. Dan di dalam takdir ini pasti ada hikmat dan kebaikannya. Selesai hati, selesai utak,
Imbah itu hanyar pandiri kawan, tapi sudah dingin, utak dingin, hati dingin. Ewal, bila berbuang kulit pisang jangan sembarangan. Sudah kada lagi toh panas, kada lagi toh emosi. Kenapa? Utak sudah dingin, masalah sudah titik, nangaran takdirnya udah terjungkang, sudah terjejak kulit pisang, paku picik 5 buting mulang berikit diburit, dahi pulang bincul. Tapi dijawab sudah masalah itu dengan wah ini dasar takdir. Unda kada kawa menghindar, pasti terjadi. Dan di dalamnya mengandung kebaikan-kebaikan. Nang dijulung Tuhan ini kebaikan di dalamnya mengandung. Sudah terima. Kada lagi dah pikiran ini itu kada lagi, titik. Selesai. Nah bahasa pulang bepender ngarannya syariat. Bahasa pulang nih bepender lain pulang babnya. Datangi kawal nang tadi kita melihat inya membuang kulit pisang bah. Wal, jangan sembarangan buat kulit pisang, sian murang. Selesai. Maasi kada maasi nomor 1000. Nang penting syariat sudah jelas, paham. Nah, kenapa kita kadang-kadang nguyak, pusang, sakit hati, kada titik, lalu memanjang-manjangakan kesah namana, kesah kulit pisang nipang dipapanjangakan. Gara-gara nyawa pang bungulay, bes na tujungkang, ungol mana nenek, sekada ba utak. Orang ngomong kulit pisang tuh hati-hati. Nah, panjang nih ayat. Ejakan nang disangiti beranai melawan. Nyawa jua kada belampu. Nyawa jua kada bermata. Orang beli lihat tuh lon mata, jangan lon batis. Dilawan, melawan pulang nang seiko. Kena nyawa bangsa tay. Lana makan durian, dah buang kulitnya di hadapan muha nyawa. Panjang ayat. Sangkal iya, sakit hati iya, karena masalah kada dititik. Kada ma'amalakan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Kada ma'amalkan ridha dengan qada dan qadar. Artinya ranai, titik, itu arti ridha dengan qada dan qadar. Adapun bapandir menasehati bab hanyar, tadi tuntung sudah, nang tajungkang tadi tuntung dah di hati. Ranai, titik, kada lagi di pandir-pandir. Iya kan? Masya Allah. Kababanyakan orang nang kada ma'amalakan nang ini nah. Lalu ada nang ma'amalakan dihual orang banyaknya. Nya kababanyakan nang kada ma'amalakan. Dijaga sudah anak dipingkuti sudah. Nya ada jahilapnya. Talapas, nah ini bang, talapas. Ada kendaraan mengebut, fidik monting, melacong ke kanan pada sepal, misalnya. Sudah dipingkuti, nah sudah, kada dilapas, tapi kenapa? Talapas, nya hendak menyasar takdir, nya hendak menyasar takdir. Talapas, kendaraan lancing, dokui,
biar lihai, biar nang gurunya Rosi tatap bae pidik kayak anak menghindar lagi kakak anaknya namanya Sasi Pak. Lalu nang laki itu bininya mengikuti itu deh. Orang dijaga anak tuh bungulai. Orang dipingkuti, jangan dilihatakan. Orang tuh berpikir, jaka ikam nang mati diranjah pada anak. Murekam tuh ketuha sudah. Anak-anak buah panjang ayat. Gerunung. Nang banyak tuh nama amalakan kayak itu. Jarang-jarang orang ingat dulu, jarang. Jajarangan bisa hangit iya. Jajarangan tadi Bang. Jarang nang laki nih. Takdirnya. Pasti anakku diranjah matinya. Pasti ada hikmat. Pasti ada kebaikan. Sudah ulun terima ya Allah anak ulun mati. Ridha ulun. Mau menerima ulun. Kenapa? Karena ulun yakin di dalamnya ini kebaikan. Jadi pang ulun mau menerima. Jadi pang ulun hakon menerima. Titik. Boleh nang bini hanya ditakuni. Nah, kenapa yang kisahnya tadi? Jadi sampai anu diranjah, anu kendaraan talapas ulunnya. Talapas tadi Pak. Iyalah, kada papa yang anu pabriknya masih ada. Kada mau. Ayo kita malam ini baulah pulang. Lanai. Ya kalau konten. Pabriknya masih ada. Nah, karena kadikitan orang nang maamalakan nang ini ada aja nang maamalakan. Ada nih nang maamalakan. Dihual orang. Kada sayang tohlon anak sabarai ranaya nang maangkosi seorang, nang menggaduh seorang, nang memelihara seorang kayak anak sabar. Ya kadidikitan nang maamalakan. Lalu banyak nang mahuang. Nah imbahnya sudah kadidikitan yang nama amalakan dikit bana orangnya bilang tapi ada nama amalakan nang itu ada aja nang memadahi pulang bersabar ikam takdir kada kawapang kada kawai nyamannya menyambat nang mati anak unda kadidikitan nang maamalakan ya kan nang maamalakan itu kebenaran sedikit nang maamalakan nang bujur tuh nah sedikit lalu akhirnya dihual urang nang banyak tuh kada dan nang kawannya badarima takdir nang banyak tuh dan nang itu nang pindah didukung oleh kebanyakan orang itu nang banyak didukung. Nimun kadang unda timpas nang meranjah nih lain ngaran unda. Pokoknya sampai dapat tuh Bang. Iya, kenapa? Ya karena emosi, karena kada ingat takdir, kada ridho lawan qada dan qadar. Kadidikitan nang maamalakan beranai ja bersabar. Sudah aja nang abah kada kawai. Mendasar cirinya mati dihantam buaya. Ada kobin deh. Nyaman ay pian abahnya ay. Sebulan sekali datang ke rumah. Pian bagawi aja. Mbah datang menggawi ulun. Betianan ulun nang menggaduh. Siapa? Ulun. Nang menyusui ulun. Nang memakani ulun nyaman ay. Padahal bujur nang di suara laki itu. Mbah, mun kada diterima takdir kayak apa lagi? Ya nang pusang, ya nang sangkal,
Ya nang sakit hati. Arti diterima tuh kenapa? Karena menyangka di dalamnya banyak kebaikan. Jadi mau menerima, mau sedikit memahami. Karena di dalamnya nih nah mengandung kebaikan-kebaikan. Ada. Kadang-kadang anu umur 5 hari bayi itu meninggal, kan kebaikannya kada masuk surga jerinya kecuali lawan abah mamanya, itu kan kebaikan ngarannya. Ya kan? Nah, misalnya pasti ada kebaikan di dalamnya. Nah, cuma nang menerima nih lawan kodo dan kodor nih urang-urangnya. Itu gin sedikit benar lagi, itu gin nang ma'amalakan ridho lawan qada dan qadar ini pun dihual urang juga. Jadi nang bujur tuh kalah kada kawai han di mapa adatnya pang sudah lakian lawan bebinian tuh betatai pengantenan kada kawai zamannya pang sudah semenyaan gitu. Jadi nang mau usul dipisah atau lakian lawan bebinian musuhi urang dihual urang katahu di zaman ngertahu di adat ngini ya tahu aja sudah zamannya kaini kada kawai. Nah kesian pada berani lagi kesian. Maka nang bujur nih nang dimusuhi orang. Nang bujur nih nang dimusuhi orang. Jurang burit tuh jangan ditetampayakan. Pina kantat baju kayak model samut gatal burit. Antat tadi bang, jurang jangan ditetampe. Kada kau ay zaman sudah jar, entong jua betutup daripada betilanjang jar. Nah, nang mamadahi nang dimarahinya. Kada kawai jar adat, kada kawai. Ya nang ku bingung nih, bingung juga pang sata tangahnya. Lalakian lawan bebinian penganten betatai nikah bingung kok padahal hukumnya tuh kan lalakian lawan bebinian penganten nih betatai balum nikah kada boleh. Itu cari je kitabnya kada dah nang membulihakan lalakian lawan bebinian sesarudung mau pulang ya kan sesarudung ditatayakan. Nah, saksi berdua kada menagur berarti ada kemungkaran nih di hadapan saksi ini. Nah ada munkar, nama-nama mungkarnya tuh lalakian lawan bibinian betatai diranayakan, dihinipakan, berarti saksi kada menagur kemungkaran. Bila kada menagur pasik ngarannya. Nah saksi nang pasik bolehlah jadi saksi nikah, kada boleh hukumnya. Nang lucunya tuh terjadi alasan kalau pinajar bibiniannya buka inya anak kawin dah pintarai bapak berbuka-buka nyegin sudah di kamar tuh kasih salawaran bapak juanya berbuka-buka keluarakan bebiniannya jar tatayakan di penderi selalakiannya itihi dulu nah bebinian iya kah binikam lain kah cengang lelakiannya inya oon juga artinya asal lain panguluai patuh melihat itu kada bapupur kada beginjo kada belok sado nang babano girap-girap patuh kada minto sekalinya dibungasi orang dihiasi orang asal lain ini bibi jual jamu ini kayaknya lain bini ulon padahal bininya juga
cuma dihiasi. Nah tukang hias pulang bilang hapus no, pupur aja kayak pupur dingin, kandal, gincu keliwatan, nah, liwat pada bibir. Kadosa, nangku bingung terjadi berarti didukung. Iya kok. Mau bejapayan na pulang bebinian lelakiannya pangulo makam sidin tepu-tepuntal menikahkan asa hirik melihat tang di hadapan berjajapayan. Maka baju bebiniannya pulang anu Trans TV transparan kada daulah TV paran baik Trans TV tarang mana homa gelisah pengulu duduk membujurakan rudal baju transparan di mata kesian pengulu. Mbah Tuntung berdoa kada makan lagi sidin bulik langsung. Kenapa pengulu jadi lakas bulik kodoh hajat ya sidin. Mbah tarang mana kutangnya lagi nang menukupi. Sudahnya nangaran pangantin no kakalong pinjaman sini berlian no matanya mulai mata kucing, mata singa, mata hantu macam-macam semenjak mata anda di sini paksa ditampaikan mun dijilbabi kada kelihatan bang dada kelihatan belum lagi nih tuh tetatainya tuh jangan deda hukumnya artis tuh pangjar nang luput dituruti baik Abu Jahal turuti sama sekali nyata artis tuh pangjar nang luput dituruti lah baik Abu Jahal turuti sama sekali nyata luputnya ya kalau nah itu kebenaran tuh nah kada tapi ada mengkawa memahaminya ngalih kam urang-urangnya maka apalagi anu garib kata ulama itu sudah asing kebenaran itu sudah asing akhlak itu sampai ada cerita seseorang yang sedang sembahyang lalu kemudian dipanah dicabut panahnya tanpa merasa akan inya itu dipanah dan dicabut panahnya seorang kada percaya aja memang kadada lagi nang kaya itu dan waktu pun terlalu lama berputar hingga susah untuk percaya karena kadada nang kaya itu tuh kadada urangnya kada dikit kawa dihitungi kantut ada tapi kawan dihitungi kantut dan matian sudah urang-urangnya lalu sisanya nang kita akhir zaman nih dasar kada suah melihat orang nang kaya itu lalu mendustakan ada tapi ya kada banyak kawan dihitungi kantut tadi kantut tuh paling gancang 10 kali bila bebunyi nang ke-11 tapa cirit benar ya lagi kada kantut lagi paling gancang tuh 10 tut ya pret bila sudah 11 sadah lain dah tuh ada bakantut lagi tempat cirit ya kebenaran susah tapi pegang kebenaran hidupkan kebenaran ikamlah bahari toh aku pakai sahaja pangdululah supaya kita ini hidup bisi prinsip yaitu memegang nang bujur dan nang benar karena keadaan ya karena kebenaran tuh jarang diamalkan orang
lalu ada nama amalakan, lalu mahwal. Bahkan nang bujur tadi dianggapnya bid'ah, salah. Bahari telah menuntut lawan peguruan. Bila peguruan melajari turun sampai kada tahu lagi lawan undangan, lawan saruan. Masa nih seorang menuntut mulai dan sore kadang-kadang sampai ke malam katau kisah belajar, yaitu ada jenang menyambat diundang ada tetahu, disarwani kada datang. Ikam tahu ja kalau sarwan tu sunat menuntut ilmu wa dan hukumnya dasar kaya itu kada diubah-ubah. Kalau pang imbah zamannya aku tuh diubah hukum mulai bahari bahwa nangaran menuntut wajib, nangaran sarwan sunat. Kada sarwan kada berdosa, sarwan kada juga nang pasti berpahala. Bisa kada juga besarwan nih. Pokoknya bilanya besarwan berpahala, bila kada berdosa. Disambati, dihapak, tapi ya nangaran seorang cinta lawan peguruan lah. Terus saya apa juga mendengari. Orang bahari pang ada lagi nang temusuh lawan kuitan gara-gara menuntut ilmu. Ada nang tapisah lawan kuitan gara-gara menuntut ilmu. Mun urang ha menyambat biar tapi mbah tuh tahu inya dasar seorang bujur anak menuntut. Paham? Lawas cuman nangaran bujur tuh nang alih banar dituruti, nang manggawi nang bujur pulang dihual pulang. Bahari juga bewirid aku disuruh dah orang jadi imam nih kada mau ngaran seorang ada bisi wirid peguruan nang disuruh nih belain pang lawan lubuhan Banjar sedikit tah bebisa-bisa ujar pina malah lain wirid berana ya aku sudah aku suruh nang lain kan mau juga bilang gerunuman teman orang di Banjar ini kan lain lah wirid tah. Tapi bujur aja juga, cuma aku hendak menuruti peguruan aja. Tapi ada seekong guru yang kudengar dari seorang perantara ketika itu. Apa ujar Sidin? Kenapa gerang menggaduhi guru Juhdi? Inya bewirid menuruti peguruannya salah di mana? Sikong aja di antara ribuan tuh orang sikong jeneng bujang. Ayo nya bilanya kebenaran ini dasar anu lah, dasar ngalih. Betapi padahal orang beburut. Padahal apa salahnya betapi? Bujuran belum lagi nang lain-lainnya macam-macam ijahatilah nangaran menggawi nang bujur ni dasar ngalih. Cuma kenapa jadi kuat? Ada pedoman. Nah itu bang, ini bujur itu aja pedomannya dan didasari oleh cinta kepada peguruan. Belum nang ini itu ya tadi pangjako kita nelah dakui jar kendaraan nih gugur tinggalan ke banyu cabur ya naik akan ke atas berane aja
Mbak sampai ke atas dilapai, diberasihi. Jadi jenang sikong. Siapa yang johong beneran tadi? Jadi jenang. Kada dengan johong. Kada mungkin. Kendaraannya kada hidup. Dia pasti ada nama johong. Jadi tercabur. Jadi nang sikong pulang enak bololoco jua menyenyabar ini. Kalau kendaraannya belum mandi. Ini menyanyabari nih kesah nih supaya jangan terpapanasi pandir. Mau nih bergaya-gaya aja. Ini bujuran seorang nih pandir serius mulai. Hamuk. Kodo dan kodor diterima, gugurnya kendaraan sudah ada tuh kebaikannya. Mungkin juga kendaraan tuh 5 tahun tidak ada berbasuh. Gugurakan Tuhan ke sumur, malah ada terbasuh. Nah bisa jadi hanyar takuni. Nah kenapa jadi gugur? Ya Allah takuni kenapa jadi gugur? Sekalinya suai jumbatan patah, miring, kendaraan sudah miring bedahulu. Nyesebuting bener aja jadi gugur kesian si kendaraan tadi kada kawa bepingkut. Tuh bener jaka kendaraan tuh kawa bepingkut karena gugurnya. Kayak apa guru jar kendaraan bisa bepingkut? Nah iya itu. Masya Allah. Kedidikitan orang nenang menggawi akhlak. Ini bicara akhlak, bicara amal lagi kan sudah kedidikitan orang nang menggawi nang bujur. Iya. Ayo jekamlah azan aja nah. Terbiasa sudah mau urak bulu azan nah. Nang unggatannya bilang panjang benar dah. Hayya 'alal falah. Setahun, 2 tahun itu yang masyhur di musalla, di langgar, di mana-mana acara sembahyang hajat itu yang masyhur. Coba aja ada azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Orang hanyar lete ajan nyerang. Padahal bujur jejuinya ajan salah nang apa? Apa jinya panjang-panjang. Orang sudah datangan sembahyang hajat. Sembahyang hajat juga acaranya. Orang datangan sudah. Bapak juga baku kuciak nyari. Terkumpul dah orang apalagi ajan Isya. Ajan Isya itu siapa lagi nang dikiau? Acara sembahyang hajat anak berumrah. Maghrib azan, Isya azan. Isya itu sudah terkumpul kalau seundangan bertaan nang dikiau siapa? Ya ala salat. Siapa lagi nang dikiau? Nang dihadang ini siapa? Orang terkumpul sudah bertaan. Kalau sebab panjang ajan. Ada nang pina sadang ajan padahakannya mangalilu. Inya kadada lagi bang nama amalakan nang itu tuh. Bila pengantenan lalakiannya nang petugas harus bejes lawan bedasi, beselawar panjang besepatu lawan bekaus. Setiap orang berpengantenan kayak itu takana ada nang berpengantenan biasa aja. Kada nuruti zaman supan. Nah, padahal salah apa yuinya? Kada bejes, kada bedasi. Dahanu makai dasi kada bisa jua. Apalagi dasi kupu-kupu. Kupu-kupu mati di andaknya. Inya terbiasa sudah kayak itu lalu gawian bujur jua nang lain kad diterima. Lalu dianggap malalain. Padahal bujur aja. Oh ya ini itu tadi Pak. Kebenaran itu bisa hilang.
aku sebut dengan dia hidup nih. Aku membawa paawakan paguruan itu aja. Orang kayak apa pedomanku paguruan. Dan aku pun berpikir sebagai murid belum bujur, apalagi jadi guru. Itu aja. Jadi murid aja belum bujur, apalagi jadi guru. Nang dibawani awak peguruan. Itu aja. Kayak apakah orang? Hah? Nang terhalang kabujur tersusum balik biara. Inya kada tahu, cuma itu pang nang bujur tuh dasar kaya itu. Dasar bujur, apalagi al-Islam gharib wa sayaudu ghariban. Islam itu memang dahulunya asing, perbuatannya, kelakuannya, gayanya, kemudian nanti di akhir zaman jadi dianggap asing juga. Nang terkenal kena akhir zaman kelakuan modern yang amun cocok aja lawan agamaku kurang lebih, amun kada cocok lagi ngarannya kada mudirin lagi, mudirin mamudoroti. Makanya itu nang diasi akhir zaman. Kegampangan si Dinai. Aku nejabah hari itu sudah disambati orang turun menuntut ilmu macam-macamnya, kilam-kilaman pulang bawa duit di paling ganjang ya 3.000, 5.000, bahari betaksi 1.000 aja pak sama tapura situ. Untung-untungan dia lagi bulik asal sampai pal 6 aja, nah selamat sudah. Bulik itu biar berjalan lagi lintuh tepacul kalau apa juga, yang penting menuntut sudah. Cembati orang nggak pulang, biar ya. Inya itu tadi pak. Aku dipasami oleh paguruan, iya dihual orang. Bila ikam mbak acara, bahabar jangan basungsung. Apakah? Jakannya bahaul lah. Jujuhur aja besaruannya atau asar kadusa bahabar nang pina 2 bulan 3 bulan lagi bahabar. Kenapa? Kena Jesidin mengalihi orang. Kugawi kada tahu jar lawan kawal bahabar kada apa kada timbul bahaul. Nah tapi aku lah santai peguruan nyawa pokoknya jangan pindah ke stok kamari bahabar. Bila peparak harinya nyer bahabar undangan kena nyawa tahu kada mun bahabar sama ini minta bantuan bahaul. Ayo peguruan tak menjagakan diamalakan arah disambati orang. Lihat tapi aku mau kayu juga santai kada apa-apa, tapi ku sadar kebenaran memang begini. Bila ke pasar suruh orang jangan ikan, mun ikam sama minta murahi. Orang sudah jadi harga biasa. Mentang-mentang tuan guru dan nyokor tahu aja. Guru lah murahi bang. Nyomun melarangi ketulahan mulai. Nah, ada mungkin guru nengka itu tuh bisa akhlak, ada mungkin. Ngalihai kata kawai
ada 3 buting nang pepadahan sidin sampai mati kada akan kubuka. Habis saya buat diriku pribadi, tapi biar aja orang menyambati sandang, sesandang-sandangnya mati kada behina. Nyamun masih behinak hidup ya Allah, milangnya sudah kada behinak lagi mati. Karena pegeran orang bercinta lawan peguruan tuh dihaur-haur nyawa neng ini. Tapi ya kadusah tante ya pemulaan tuh seorang bila bermajelis baca dulu muji Nabi syair nih dihantam orang di masjid kada boleh beterbangan. Tapi ku jawab dengan gegayaan asa kadadapang kami beterbangannya kok. Asa ku jawab begegayaan aja Bang. Ku sandang aja. Aku menyandang kada melawani begini penjara. Hendak kai memujina Rasulullah dulu nih. Ayo. Kada boleh. Nya kada menghantam salawatnya kada beterbangan itu nah kada boleh. Dauh di masjid itu jaku gonol pada tarabang. Gonol pada terbang. Terbang tuh halus saja pukulannya. Dauh sabaharian orang ada mahwalon. Dauh kenapa jadi beterbang di masjid dihual? Hanyalah nang ngaran orang tuh kada ketujuh sudah lawan kita nya anu sesengot kita gini dihualnya. Ini dasar kada katujuh kayak apa? Ini dasar kada katujuh. Ngaran kada katujuh itu kan ada aja salah nangnya itu menyambati ta. Orang biar bila betasmiyah tuh jangan digabung lon betahlil sarahku ada juga mengirimi nang sudah berduhulu nih bila habis pengajian betahlil aku bila habis pengajian betahlil aku orang biar bila betasmiyah tuh jangan digabung lawan tahlil antara hidup lon mati tegabung ajaku majelis aku betahlilnya gini juga kada juga banyak seadanya aja. Jadi nang mati-matian tuh kannya dapat kiriman ya Allah nang hadir misalnya 1.000 ku baca 7 kali 7.000 tahlil kedusah nang pina behimat-himat ku kirimakan ke nang mati abah mama nini datu atau nang kada patuh aku sidin kada patuh julun aku betul dulu sidin nih mati. Ya tuh muslimin nimat kan kada tahu kita siapa bin siapa sampai dihualnya. Ya kan? Kada kawai kan sampai wehidina. Yaitu tapi ya aku minta terima kasih nang menggani aku itu aja. Terima kasih nang mau mengerti dan menghibur hatiku. Itu aja. Kebanyakan orang mencari salah dan aibku. Kenapa Pak? Aku menerima dengan lapang dada. Kenapa? Karena memang aku adalah berisi aib sepenuh-penuhnya. Aja ada Bapak. Jadi kembali kepada tadi benaunglah. Tapi nya hujannya no banyu aja. Allah. Karena orang yang ridha dengan qada dan qadar itu sedikit nang ma'amalakan lalu ada dihual urang. Maka dari karena itu mudah-mudahan
kalaupun kadakawa lagi kita menerima qada dan qadar, kita kagum dengan orang yang sudah hawa ma'amalakan ridha dengan qada dan qadar. Walaysa lil a'rab indahu khatar, tidak ada bagi sesuatu itu pengaruh, hatta biha yasilu wa biha yaqta'u, sehingga Allah menyampaikan seseorang bukan tergantung sesuatu, Allah memutus seseorang bukan tergantung sesuatu, karena memang takdir dan kehendak Allah. Walau badalta lahu dunya wal akhirah, seandainya engkau berikan sepenuhnya kepada Allah dunia dan akhirat, disogok Tuhan misalnya, ma'ausalaka ilaihi bihima, Allah tidak terpengaruh, dia menyampaikan kamu kepada inya bukan karena sogokan dunia yang diberikan atau akhirat yang diberikan. Walau akhastahuma kullahuma ma qata'aka bihima, kalau kita rabuti ampun Tuhan dunia dan akhirat, kita akui itu ampun kita, Allah memutus bukan karena itu, tapi memang karena takdir sudah terjadi. Allah kada hendak para lawan orang itu. Qarraba man qarraba min ghairi illatin, Tuhan dekatkan orang yang dekat tanpa ada pengaruh orang lain. Wa ab'ada man ab'ada min ghairi illatin, Allah menjauhkan orang yang jauh darinya tanpa ada pengaruh dari yang lain. Semua dasar kehendak daripada Allah. Qala ta'ala wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, barang siapa kada diberi petunjuk maka inya kada akan dapat petunjuk. Nah, jadi mudah-mudahan kita menghadapi dunia ini sebetulnya ingat qada dan qadar. Menghadapi dunia, adapun menghadapi dosa dan maksiat, memang pada akidah semua adalah qada dan qadar, tetapi apabila tegawi ibadat, pandanglah itu anugerah, pertolongan, kebaikan, qada dan qadar dari Allah. Allah lah yang baik, bukan kita. Tapi apabila kita tegawi nang dosa nang salah, wajib kita memandang usaha ikhtiar kita. Aku nang salah, aku nang berdosa, walaupun semua takdir daripada Allah. Maka barang siapa beradab mengakui ketika berdosa, kita nang berdosa, Allah akan ampuni dosa orang itu. Tapi bila inya berucap, ya Allah ini takdir daripada pian ulun sampai ke pembatuan, ya Allah ini takdir daripada pian sampai ulun memperkosa acil bebinian, pian yuapang menakdirakan ulun habis ulun terperkosa, maka jar Tuhan nyawa bumulai nang baisilah memacul selawar katok nang tajarat mati, maulah unda nang disalahkan, nyawa besing haja behimat memikin acil, memasukkan rudal acil sudah kada hakun, tolong ya acil, kalau lawasannya tolong jangan dicabut ujala acil, kanyamanan acil, kanyamanan. Jadi bila tegawi dosa jangan takdir, mentakdir terus. Kenapa jadi ke pembatuan takdir? Tempelengnya orang tuh lagi tokop tampar. Kenapa nyom nampar enggak? Takdir dimulai itu aja lagi. Dosa pina behimat. Allahu akbar. Nah, apabila tegawi ibadat, dasar kita serahkan kepada qada dan qadar. Apabila tegawi dosa, kita ada basing haja, maulah ada basing haja, menabung dulu. Kalau sing gawian nih, ada gawian sedikit menabungnya karena di pembatuan tuh bayar.
menabung atau kumpul duit 500.000 nyerwan nih ke situ. Banyak pang alat mang dibawa, obat kuat, kondom, macam mencari pulang nang kena tabungan sebesar tawaran. Oke pak 200.000 sampai subuh. Kawan naik lagi jabiniannya. Situ aja nah. Dahannya situ hakon. Ayo sudah jabiniannya daripada alasan payuan. Ya nang masuk ke kamar. 200.000 kondom, plastik gula. Nggak nukar kondom kehabisan duit, plastik gula, ricak. Ngebungulan. Boleh lalu disangiti kawan, kenapa jadi nyokap pembatuan takbir mulai aja. Tampiling yang lagi orang itu bila penyengit takbir mulai itu. Nah, jadi hasilnya adalah mudah-mudahan apabila nikmat dan bala yang kita hadapi serahkanlah semua memang anugerah dan takdir daripada Allah. Apabila tegawi ibadat ingatkanlah anugerah dan takdir daripada Allah. Tapi apabila tegawi dosa pandanglah kesengajaan dan salah di kita agar kita minta ampun kepada Allah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله بحمده. يا الله يا الله يا الله الله يا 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اغفر ذنوبنا وعنا من الخير بفضل الله جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا الى روح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله والى ارواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وامهاتنا واخواننا واخواتنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اوصل اللهم ثواب ذلك منا اليهم واجعلنا من دائمهم من النار وفكاكا لهم من النار وشرابا لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا واياهم مغفرة ورحمة من عندك انك انت الغفور الرحيم. وادخلنا الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعبد الله من رضا benar dunia akhirat. Di tempat satu kunci alhamdulillah untuk mengambil kunci tersebut di studio Mustaq.
Dan juga ditemukan satu buah cincin dan juga kunci kendaraan Yamaha pada pengajian malam Sabtu Minggu kemarin. Pengambilan cincin dan kunci tersebut di studio Ustadz Master. Rasul